Ordu'daki ilk günüm. Burayı keşif yolculuğuna çıkmadan önce bana burayı bilenler şunu söylediler. Dediler ki gittiğin yer doğa severler için dört dörtlük. Doğadaki bütün güzelliklerin, hünerlerin orada toplanmış olduğunu göreceksin. Doğanın bu topraklara ne kadar cömert davranmış olduğunu. Atarken sessizliğin içinde adımlarını. Ne anlatmaya çalıştıklarını daha ilk dakikalarda hissetmeye başladım bile. Buranın büyülü atmosferi sizi hemen alıyor içine. Bu ilk sabahımda ilk durağım Ordu merkezden 20 kilometre uzaklıkta olan Kadıncık Şelalesi. Patikadan aşağı iner inmez gürül gürül sesiyle karşılıyor beni. Bunu yapmayı nasıl beceriyor bilmiyorum. Ama sanki iki zıt duygu anlatıyor. Hem ihtişamlı hem alçak gönüllü. Ya da çok güzel ama güzel olduğunu umursamıyor ya da hiç bilmiyor gibi. Tam karşımda bir de 200 yıllık değirmen duruyor. Burada fotoğraf çekmeye doyamayacağım belli.